Чӑваш академи драма театрӗнче 101-мӗш сезон вӗҫленчӗ. Театр ҫулталӑкӗпе усӑ курса республикӑмӑрти чи аслӑ та хисеплӗ ушкӑн репертуарне ҫӗнӗ те хӑйне евӗрлӗ хайлавсемпе пуянлатрӗ. Пултарулӑх ӗҫӗ мӗнлерех пулса пыни тата малашлӑх пирки артистсемпе театр ӗҫченӗсем яланхи пекех анлӑ пухура сӳтсе яврӗҫ. Пухӑва театр директорӗ Юрий Владимиров пуҫларӗ. Хӑйӗн сӑмахӗнче вӑл сезон анлӑ юсавпа пӗр килни, ҫавӑнпа ӗҫ кӑткӑсланни пирки палӑртрӗ. Ҫавах та пултарулӑх хавалне ҫакӑ пырса тивмен. Палӑртнӑ тӗллевсене театр ушкӑнӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Кашни ҫул пекех иртнӗ сезонра та пилӗк ҫӗнӗ спектакль кӑларнӑ сцена ҫине. Паллӑ артистсен юбилейӗсене сумлӑ та илемлӗ ирттернӗ. Пултарулӑхра ҫитӗнӳсем тунисене Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев пухӑннисене халӑха юрӑхлӑ пулас тесе вӑй хунӑшӑн чунтан тав турӗ. Хальхи вӑхӑтри йывӑрлӑхсем пирки те тӗплӗн калаҫрӗ вӑл. Республикӑра паян профессиллӗ драматургсем ҫук. Урӑх ҫӗрте тӑрӑшса пуш вӑхӑтра пьесӑсем ҫыракансемпе ӗҫлеме тивет терӗ. Уншӑн та вӗсене тӗп режиссер чунтан тав турӗ. Ну, паллах, чӑваш драматургсен пьесисене кӗтетпӗр. Яланхи пекех тивӗҫтереймеҫҫӗ вӗсен шучӗпе. Ҫук, ҫук тетпӗр. Культура министерствинчен те ыйтатпӑр, конкурс туса пар-ха чӑваш драматургсен пьесисен конкурсне кӑҫал та ыйтатпӑр ӗнтӗ. Чӑваш классикӗсемпе ӗҫленисӗр пуҫне эпир хамӑр хальхи вӑхӑтри ҫыракансен пьесисене лартма тӑрӑшатпӑр. Ку енӗпе пире Владислав Николаев «Чухӑн Ванька авланать кай-кай-кай» ятлӑ спектакль кӑларма пулӑшрӗ. Аншлаг тӗлӗнмелле пулчӗ, эпир, паллах, кӗтсе илмен. Ҫапах та ҫыравҫӑ пултарулӑхӗ, артистсен пултарулӑхӗ хӑйӗн ӗҫне турах. Иртнӗ сезонти спектакльсенче ҫавӑн пекех Александр Кӑлканӑн «Анисса» тата Петр Осиповӑн «Сурхури сӑрине» аса илчӗҫ. Иккӗшне те Наталья Сергеева лартнӑ. Чӑваш классикӗ Петр Николаевич Осиповӑн «Ылханлӑ йӑх» пьеси тӑрӑх «Сурхури сӑри» ятлӑ спектакль кӑлартӑм сезон хупнӑ ҫӗре. Петр Николаевич Осипов Максим Кошкинский пекех питӗ нумай вӑй хунӑ чӑваш театрне аталантарас тесе. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫулне вӑл ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет, ҫавна халаллас терӗмӗр. Куракансемпе сывпуллашрӑмӑр. Сурхури сӑри ятлӑ спектакльпе питӗ йышлӑ пулчӗ халӑх. Ҫав тери чунтан лайӑх пӑхса, тав туса уйрӑлтӑмӑр кураканпа. Ҫӗнӗ сезона та театрта ытларах классикӑпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Наталья Сергеева Николай Терентьевӑн 50-мӗш ҫулсенче халӑха питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ «Мӗн-ши вӑл телей» пьесине лартма хатӗрленет. Репетицисене пуҫланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Яков Ухсайӑн «Шуйттан чури» пьесипе. Ну, паллах, хумхантарать ку ӗҫ, ҫав тери йывӑр ӗҫ. Чӑваш академи театрӗн анонсӗсенче Чехов ячӗ те тухнӑ. 100 ҫул Чехов чӑваш сцени ҫинче пулман. 1919-мӗш ҫулта лартнӑ та пӗр пайлӑ пьесисене. Унтан вара Чехова пирӗн Чӑваш академи драма театрӗнче лартман. Юбилей хӑйне майлӑ. Ҫавӑнпа та халь Чайка. Ячӗ ун Чайка Чарлан темскер чӑвашла питех янрамасть, хитре мар. Ятне патӑмӑр пилӗк пӑтлӑ юрату. Кӑна шутласа кӑларман. Хӑй вӑл ҫавӑн пек издатель пулнӑ Субботин, ун ҫывӑх тусех пулнӑ ӗнтӗ, вӑл писатель те пулмалла-ха. Ун патне ҫырӑвӗнче ҫавӑн пек каланӑ вӑл. Пьеса ҫырма пуҫларӑм, унта ҫавӑн чухлӗ сӑнарсем, ӑҫта пулса иртет, мӗн пулса иртет, вӗҫӗнче калать, в пьесе «Пять пудов любви» тет. Вырӑс классикӗн тӗнчипех пыракан пьесисем 80-мӗш ҫулсенче Ҫамрӑксен театрӗнче кил вырӑнӗ тупнӑччӗ. Малтан Иосиф Дмитриев режиссер «Чайкӑна», «Тӑлӑха юлнисем» ятпа лартнӑччӗ. Каярахпа Чеховӑн виҫӗ пӗртӑван хӗрӗсене Оринов та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑччӗ. Пурте вӗсем чӑваш театр ӳнерӗн хӑйне евӗрлӗ Чехов тапхӑрӗ пулнӑ. Чайкӑна академи театрӗнче лартас тени паллах куракансене ҫав тери савӑнтарать. Танлаштарса пӑхмалӑх та кӑсӑклӑ пулӗ. Театрӑн тӗллевӗ ӗнтӗ вӑл лайӑххине кӑтартасси, йыхӑрасси ӗнтӗ, кӑтартасси мар. Япӑххине те паллах кӑтартмалла. Ҫавӑнпа та ҫак тивӗҫе, хамӑрӑн тивӗҫе пурнӑҫларӑмӑр пуль тесе шутлап. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Вадим Владимиров.